Nā, kei runga i te pae whakahirihiri mō tēnei whakamātautau a Tohu Harris. I whakaingoatia ia i roto i te kapa Kiwi mō te whakataetae Ipu o te Ao i tērā tau, mea rawa ake ka pana ia mō Sonny Bill Williams. I kōrero a Peata Melbourne ki a ia e pā ana ki ōna kare ā-roto i mua i tana whakamātautau tuatahi mā te kapa Kiwi. Tohu Harris, te poumua o te kapa Storm. Te ingoa kei nā ārero katoa i a ia e whakangungu ana mō te tūranga topatahi i tēnei wiki. Oh, he's got a few ball skills in there, I don't know about his kicking game. Heoi mā Isaac John kē te poraka nama ono e mau hai te whakataetae ka tū a te Paraire. I pūtungia a Harris mō Sonny Bill Williams i te whakataetae kapu o te ao. I couldn't do anything about it so I just moved on and looked forward to you know the positive things I had in front of me. Ākene pea māna tonu e pāwhitiwhiti ki a John, tētahi o nā matahou mō te kapa Kiwi. Ko nā whara te take o te rārangi ingoa whakamutunga, me te hiahia o Kaiwhakawaiwai Kearney kia tākaro ina rangatahi mēnā ihupuku. We've got one recognised halve in the group in, in Shaun Johnson, so you know, we thought the best thing was to provide some cover for that position. Kai te pūhake te kapa Roos i te māiatanga. Nā whai anō ka noho ētahi kaitākaro ihumanea, pēnei i a Daly Cherry Evans, ki te pae whakahirihiri. Kāre he whakamārama mai te kapa Kiwi mō te whakarerenga i a Jared Waerea-Hargreaves rāua ko Shaun Kenny-Dowall, Me te riri hoki o na kaiapataki ki tera whakataunga. Whether you got one to 17 on your back, you know, you're playing for your country and all your people back home. Ko te tūmanako o te kapa Kiwi kia eke panaku rātou kia oti ai ina hingana e waru i roto ina whakataetae whakawhiti i te moana tāpokopoko a Tāwhaki i roto ina tau tata nei. Peata Melbourne, Te Karere.